Na brògan air a chur ann an Gàidhlig le Norma NicLeòid. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas sibh an glag. Turn the page when you hear the bell ring. Bha ann uaireigin fear agus bean agus deichnear chloinne. Bhiodh a' chlann tric a' cluich a-muigh. A h-uile feasgar chuireadh iad am brògan ann an sreath ris a' bhalla. An uair sin bhiodh iad a' dol dhan leabaidh. Bhiodh Mamaidh no Dadaidh a' cunntadh nam brògan airson dèanamh cinnteach gun robh 20 bròg ann, 's e sin 10 pèaraichean. Aon fheasgar bha Dadaidh a' cunntadh nam brògan. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi, 18 brògan. Naoi pèaraichean. Dh'èigh e, "Chan eil ann ach naoi pèaraichean, tha cuideigin air chall." "Ist, chan eil," thuirt Mamaidh. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi. "Mo chreach," thuirt i, "tha rudeigin ceàrr, tha cuideigin air chall." Thàinig Seumas, caraid dhaibh, a-mach agus thòisich esan a' cunntadh. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi. "Tha thu ceart," thuirt e. "Naoi pèaraichean. Tha cuideigin air chall oirnn." Dh'inns iad do Dhòmhnall an ath dhoras mar a bha. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi, chunnt esan. "Tha rudeigin fada ceàrr an seo," arsa Dòmhnall. "Tha còir aig paidhir eile a bhith ann." Dh'èigh iad air Lucia a bha anns a' bhaile air na làithean-saora. "Cunnt thusa, gus am bi sinn cinnteach," ars iadsan. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi. Bha an tidsear a' dol seachad agus dh'èigh Lucia air. "Cunnt thusa," ars ise, "gus am bi sinn cinnteach." Thàinig an tidsear bhon bhaidhsagal agus thug e sùil mun cuairt. Thòisich e a' cunntadh luath. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi. Agus gun teagamh cha robh ann ach naoi pèaraichean. Dìreach an uair sin thàinig Seonag Bheag 's i ag èigheach àrd a cinn. "Tha Seonaidh anns an leabaidh agus a bhrògan air." Agus bha Seonaidh an sin na shuain agus a bhrògan fhathast air. Bha e coimhead cho sona ri bròg.